Maandamano ala meĩvanĩĩwe kũtwaĩĩw'a mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ene nthĩ meleana na kwambata kwa mathooa ma mauta nĩmoneka kũtula kaũntĩnĩ Ilovi. Ũtalo mũnini wa ene nthĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi mayumĩlya kũtwaĩĩsya maandamano aa. Maovisa ma volisi nĩmaĩkĩĩthya kwĩkĩwa mbĩnĩ mbee wa ene nthĩ 11 kavindanĩ kala meũtwaĩĩasya maandamano katĩkatĩ wa mũsyĩ ũsu wa Ilovi. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, maandamano aa nĩmekinyie vanene vala wanangĩko wa malĩ wakũsĩĩwa na ambulance ya sivitalĩ wa Machakos Level 5 yavaamĩwa na kũathangwa na mavia nĩ andamani. Mwaka mweũ nũkũtwambĩĩsya maũvoo maitũ. Ĩtina wa mathooa ma mauta kwambata matukũ 15 mweinĩ ũũ wa kana, ene nthĩ nĩmavangie kumĩla malelũnĩ kũtwaĩĩsya maandamano kwĩ ũmũnthĩ. Ĩndĩ kwa masaa maingĩ ma mũthenya, maũndũ ma ũkui na viasala katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi nĩmaendeea mate kũsiĩĩwa. Mĩsambanĩo ya vaa na vaya nĩyakũsĩĩwa katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi, vala ũtalo mũnini wa ene nthĩ weyumĩlya kũtwaĩĩsya maandamano ma kũleana na kwambata kwa thooa wa mauta, maovisaa ma volisi maimekĩa mbĩnĩ amwe ma ala meyumĩlĩtye kũandamana. So far, we have arrested 11. I will take them to tomorrow. Tuwacharge hawa. Hakuna story ingine. 98% of the business are on. And you are witness to that. Mũsyĩnĩ wa Masakũ, maandamano aa nĩmatwaĩĩw'a nduuthĩ sya kũsĩĩwa ene nthĩ maivinga malelũ, na vala maovisaa ma volisi matw'ĩkya nzeve ya kwĩtĩkya metho ikumbũkya nguthu ya ene nthĩ na ala mekũandamana. Amwe ma ene nthĩ na ala matwaĩĩsya maandamano aa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaweta kana methĩĩtwe maivinyĩĩka kumana na ngalama ya mĩkalĩle kwambata, na nĩkyo kĩtumi meyumĩlya kũtwaĩĩsya maandamano asu. Tunatumika vibaya na umasikini unamaliza nchi yetu. Kwa hivyo maandamano ni lazima, na wananchi lazima sauti yetu itasikika. Siongopi, mafuta imepanda, iko na watatu wanne. Sasa ndawakulisha na nini? Ananipandishia mafuta na niko na bike. Government is joking with us. We cannot sustain the fuel prices. They have the power to do that. The president has the power to make those fuel prices the way they are. Chota maji na mkokoteni kama mimi, sisi tunaumia na biashara zetu, tuko na watoi, si ni mayouth, si ndo tunaumia. Si mkae chini muongee kuhusu hiyo petroli, hiyo mafuta, hata muangalie wase wa motorbike, kama ni wase wa motorbike au wase wa gari, you do something about that, ndo angalau kila mtu aingie kwa kazi yake, ndo angalau hata si tuingie kazi upate tumepata kitu na pia soko iendelee. Livoti ya Vilingi ya Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ.